A'hneiv zipv mbuo yietc zungv mbuo lomh nzoih aengx duqv da'nqaang daaih buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Norm leiz-baaix mbuo duqv juangc jienv longc mienh waac buoqc zaangc. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo caux jienv Janx, mbuo nyei buonv-deic Janx jiu-baang buoqc zaangc mbuo yaac haiz ndon mbuo longc Spanish waac, longc Anggitv waac, mbuo yaac haiz jiex mingh taan deix taux mbuo jiu-baang nyei gorn-ndoqv hnangv haaix nor jiez gorn daaih, yaac laengz zingh ninh mbuo. Longx nyei, mbuo duqv caux Janx juangc zoux leiz-baaix yaac bun cing gorngv mbuo caux ninh mbuo dongh hnyouv. Mv gunv mbuo gorngv ganh nyungc waac mv baac mbuo nyei eix daaih dongh wuov nyungc eix. Mbuo oix hingh, hingh nor, mbuo mv zeiz hingh ganh dauh, mbuo oix hingh win-wangv lorz duqv mienh daaih sienx Tin-Hungh, bun yietc zungv maaih duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi mbuo daaih naaiv mbuo buatc ganh nyungc diqv dien nyei. Hengx gau naaiv mbuo buatc zanc zoih fin-saeng zunh doz. Ih hnoi peux diqv dien nyei weic zuqc mbuo aengx borqv jienv deix ninh, div jienv deix ninh. Mv daan gorngv mbuo buatc mv zeiz fin-saeng zunh doz, mbuo maaih dauh div ninh mv baac ih hnoi benx lengc jeiv nyei hnoi. Lengc jeiv nyei hnoi weic haaix diuc? Dongh norm hnoi naaiv mbuo hiuv duqv Yesu hingh daic nyei qaqv mi'aqv. Dongh mbuo hiuv duqv mbuo Christmas ziangh hoc nor mbuo hiuv duqv Yesu cuotv seix, Yesu cuotv seix, mbuo mv jangx taux paav nangh nyei hnoi, dongh norm hnoi, mbuo hiuv duqv ninh daic nyei hnoi. Mv baac se gorngv ninh daic liuz daaih yietc liuz hnangv nor mi'aqv nor, wuov nzunc aeqv, daaih fih hnangv, caux daaih fih hnangv, daic liuz daaih daic mi'aqv. Mv baac Yesu peux nyei weic zuqc ninh daic liuz da'faam hnoi paav nangh bun cing gorngv hingh jiex daic nyei qaqv. Weic haaix diuc ninh zoux naaiv? Ninh zoux naaic weic zuqc ninh bun cing gorngv ninh hnamv mbuo ndongc haaix. Nzunc baav mbuo, yie sienx gorngv haaix dauh yaac buatc jiex Yesu nyei nangx nyei. Ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax naaic ninh i jieqv buoz sung daaih bun cing gorngv, Yie hnamv meih ndongc naaiv camv. Yie guangc nyei maengc weic meih. Mbuo bun hiuv, mbuo hiuv, zipv hiuv duqv ninh guangc ninh nyei maengc bun mbuo naaic, mbuo maaih yietc nyungc mbuo oix zuqc zoux daaih bun mbuo maengc maaih jaax-zinh. Mbuo oix zuqc zoux daaih bun mbuo maengc mv bun gorngv haaix dauh div mbuo zoux daaih baeqc baeqc, baeqc baeqc guangc. Ih hnoi mbuo mangc deix dien se taux hnangv haaix nor bun mbuo nyei norm maengc naaiv mv zeiz baeqc baeqc bun Yesu daic. Yiem deic-bung nor mbuo hiuv duqv, yie mbuo cuotv seix naaiv deic-bung, baac naaiv deic-bung hlo nor mv nangc hiuv duqv loz-hnoi nyei deic-bung nyei jauv haic. Ninh mbuo gorngv mbuo mingh zoux liangx zoux ndeic naaic mbuo zuqc beu hnaangx. Taux nyei deic-bung yaac fih hnangv nyei. Mbuo zuqc beu hnaangx mingh zoux gong. Lungh hmuangx nor m'sieqv dorn beu hnaangx daaih liuz, mbuo mingh zoux gong nor caux longc aanx nor mbuo duqv mingh ox daaih nyanc. Mv baac maaih muonz nor yie gorngv mbuox m'sieqv dorn mv dungx beu aqv. Mv dungx beu hnaangx weic zuqc njang hnoi naaic yie maaih meeting camv haic. Maaih camv nor naaic yie hiuv duqv yie haih duqv yiem nyei dieh dorh daaih ox daaih yiem wuov dieh zueiz nyanc. Yie gorngv mv dungx beu, yie meeting ziangx haaix norm dorngx lorqc yie daaih bieqc laanh mingh, beqv jienv gaanv jienv nyanc liuz naaiv aengx mingh ganh norm meeting aqv. M'sieqv dorn mv beu. Da'nyeic hnoi daaih siang zeiz mingh meeting liuz nqa'haav taux ziangh hoc nyanc hnaangx hnyouv sie, bieqc norm laanh, yie bieqc norm Janx-Taiv laanh. Mbuo maaih mienh muoz Janx-Taiv, mienh muoz, mbuo mingh Janx-Taiv laanh. Liuz nor mbuo hiuv yie nor, yie naaic gengh oix gorx red curry. Janx heuc แกงแดง nor wuov zeiz hnangv. Red curry naaic yie gengh oix gorx red curry. Haaix zanc naaic yie caux yie zoux gong doic mingh nyanc hnaangx nor, ninh mbuo naaic gorngv, Nzengc, yie hiuv duqv meih order haaix nyungc nyei lorqc. Ninh gorngv, Meih ndongc naaic kuaih. Ninh gorngv, Aeqv, red curry. Gorngv zien nyei. Red curry nzunc naaic mbuo hiuv duqv naaic yie order red curry. Mbuo janx nor longc lunch special, red curry lunch special duqv daaih. Nuih nuih nyei mbuo mbiec jienv nza'hmien daaih, haiz muangx daaih kuv haic aqv. Mbuo hiuv duqv red curry naaic maaih haaix nyungc ninh mangc ninh fangx zeiv naaic hnangv nor mbuo hiuv nzengc. Maaih ninh nyei mbiaec, maaih ninh nyei domh fanh-ziu, maaih ninh nyei jai, maaih haaix nyungc laapc liuz, mbuo zieqv duqv nyei. Zorqv gen daaih, biomv namx deix nyanc duqv nor, yietv nyanc, platv zaamv nyei, platv zaamv nyei. Mv zuqc zoux haaix nyungc. Mv zuqc hnangv mbuo mienh gorngv nor, baeng jaang nyanc dongh naaiv. Baeng jaang nyanc dongh naaiv weic haaix diuc? Weic zuqc ninh nyei mueiz yiem wuov aqv. Ninh nyei mueiz yiem wuov naaic, mbuo mv haih gorngv mbuo zoux daaih bun mbuo oix nyanc. Ninh mueiz nyei mun nor, wuov nzunc naaiv mbuo ganh zuqc baeng mbuo jaang nyanc. Se gorngv haaix nyungc maaih mueiz nor, ninh baeng mbuo, mbuo nyanc liuz aengx nyanc, nyanc gen liuz aengx nyanc gen, mbuo njapv zouc liuz aengx njapv zouc. Mienh camv nor gorngv nyanc saa nyanc saa. Weic zuqc se gorngv mbuo hiuv duqv baeng mv joux naaiv, mbuo faix fim yaac zipv hiuv. Mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo nyei maengc mv maaih mueiz nor, mbuo mv haih baeng haaix dauh bieqc daaih. Mbuo nyei maengc mv maaih mueiz nor, mbuo baeng mv duqv haaix dauh zipv mbuo gorngv nyei waac. Dauh baav mienh gorngv nyei waac naaic, ninh mbuo zueiz jienv gorngv nor, dangh naaiv mienh baeng jienv domh mingh muangx aqv. Maaih dauh baav mienh, ninh mbuo nyei fiem-fingx fai ninh mbuo gorngv nyei waac naaic, ciqv fai congx zuqc ganh dauh nor, wuov norm ziangh hoc mbiouh mbiouh nyei zueiz jienv daaih ninh mbuo taux nor mienh saa, saa, saa mingh. Weic zuqc mbuo oix gorngv, mbuo oix baeng joux naaiv bun mbuo haih baeng duqv daaih, yuoqc duqv daaih. Mbuo ni, mbuo nyei maengc hnangv nor, se gorngv norm ziangh hoc Tin-Hungh seix mbuo nyei maengc, haiz mbuo platv zaamv nyei fai? Ninh seix mbuo nyei maengc corc horh maaih nyungc caa zuqc fai? Nqa'haav naaiv nzuonx daaih m'sieqv dorn naaic gaax, Ih hnoi meih haiz nyanc hnaangx, meih nyanc haaix nyungc? Yie gorngv mbuox ninh, Yie nyanc wuov naaic haiz platv zaamv nyei. Yie mv haih zouv, mv baac yie haih seix duqv mueiz cuotv nyei. Mbuo zuqc mbuo nyanc guenx mi'aqv. Mbuo hiuv duqv ninh nyei lai naaic an haaix nyungc, mbuo gorngv laapc-liuc an haaix nyungc liuz nor, mbuo hiuv duqv cingx daaih haih tengx duqv mbuo, bun mbuo oix nyanc. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh gorngv Tin-Hungh nyei eix oix mbuo maengc maaih mueiz. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv haic mbuo, bun ninh nyei Dorn, ndoqc Dorn daic weic mbuo nyei zuiz, weic zuqc hnangv nor ninh div mbuo. Ninh Dorn daic weic mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz maengc. Mv zuqc naaiv mbuo yiem baamh gen ziangh hoc naaiv nzuonx oix zuqc bun mbuo norm maengc maaih mueiz. Bun mbuo, se gorngv bun mbuo maengc maaih mueiz nor, mingh haaix la'platv zaamv platv zaamv naaic mv maaih haaix nyungc. Mbuo nyei Ging-Sou, Matv^taai Sou da'5 zaang 13 yiemc gorngv, Meih mbuo se hnangv nzauv weic yiem baamh mienh mbu'ndongx. Mv baac se gorngv nzauv nyei mueiz tuix zaamv mingh, hnangv haaix nor noic duqv aengx nzaaih daaih? Naaiv deix nzauv maiv lamh longc aqv. Oix zuqc dox guangc bun mienh cai hnangv. Mbuo daux gaux. Lungh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie mbuo kungx haih gorngv laengz zingh hnangv. Laengz zingh mv liuz, Ziouv meih bun meih nyei ndoqc Dorn daic weic mbuo nyei zuiz, hingh jiex daic nyei qaqv bun yie mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo gengh laengz zingh meih. Ih hnoi yie mbuo yaac gapv zunv daaih taux Ziouv nyei singx dingc daaih, yie mbuo oix muangx Ziouv nyei waac. Tov meih ganh bun mv deix waac njiec taux dauh dauh nyei hmien, dauh dauh nyei hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo jouh lungh zaangc Diex tengx jienv bun gaeqv haaix nyungc Saadaan, haaix nyungc win-wangv daaih oix nduov gaeqv jienv mv deix waac. Tov Ziouv meih ganh haih zoux duqv yie mbuo juix norm ziangh hoc bun lungh zaangc Diex. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo mangc Matv^taai Sou da'5 zaang 13 yiemc. Yesu naaiv ninh dorh yietc nyungc hungh heic nyei bun wuov beiv. Ninh gorngv, Meih mbuo se hnangv nzauv weic yiem baamh mienh nyei mbu'ndongx. Yesu zorqv mv deix daaih se gorngv gorngv biangh gorngv biouv naaiv aqc duqv bieqc hnyouv haic. Gorngv taux tin-dorngh jauv aqc duqv bieqc hnyouv, ninh gorngv zorqv hungh heic nyei bun mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx mangc duqv buatc nyei daaih beiv. Baulo yaac fih hnangv nyei. Baulo ninh oix bun mbuo hiuv duqv nyungc nor, ninh yaac fih hnangv nyei. Ninh gorngv, jiu-baang se benx Giduc nyei sin. Gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo se hnangv saaix tiux nor. Hungh heic bun mbuo bieqc hnyouv weic zuqc zorqv daaih bun mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx haih mangc duqv buatc fai buatc jiex wuov. Mbuo yiem nzauv nyei, mbuo benx nzauv yiem mienh camv mbu'ndongx. Mv zuqc gorngv, se gorngv mueiz tuix zaamv mingh ni, maiv lamh longc aqv. Maiv lamh longc aqv, weic zuqc ninh maiv lamh longc, ninh guangc, dox guangc bun mienh cai hnangv. Nzauv daaih dongh yiem wuov nyei, mv baac maiv mueiz mi'aqv. Bun cing gorngv mbuo benx Giduc mienh, mbuo zoux nyei, mbuo gorngv nyei, mbuo hnamv nyei, caux mbuo dengv nyei, haih bun cing mbuo dongh haaix nyungc mienh. Maaih deix naaic mbuo mv zuqc caux jienv zoux, mv baac meih oc fai meih aeqc nor, caux jienv mi'aqv. Haaix dauh mbuo gorngv deix taux zuov jauv. Se gorngv mbuo zoux mv deix weic zuqc mbuo oix juangc jienv. Mienh gorngv haaix nyungc mbuo oix, mienh gorngv haaix nyungc aengx nor, bun cing gorngv mbuo mv zeiz nzauv aqv. Nzauv oix zuqc maaih haih laapc duqv hnyouv, bun maaih mueix nyei. Tin-Hungh hnamv mbuo ndongc haaix, ninh bun ninh Dorn daic weic mbuo zuiz. Ih hnoi yie haaix zanc yaac paan mingh puotv nzuonx yaac gorngv jienv weic zuqc yaac bun mbuo jangx jienv. Ninh bun Singx Lingh dorh mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx benx Giduc mienh yiem naaiv baamh gen. Hnangv nor weic haaix diuc? Weic zuqc ninh oix bun mbuo nyei maengc maaih mueix. Se gorngv mbuo nyei maengc maiv mueiz nor, se gorngv mbuo benx Giduc mienh, mbuo maengc maiv mueiz naaic, mienh ga'nyiec buatc daaih, se gorngv benx Giduc mienh hnangv nor naaic, yie zuqc hnyouv zuqc benx Giduc mienh aac. Buatc caux yie naaic mv piou deix niaa. Yangh jauv yaac fih hnangv, gorngv waac fih hnangv. Bun cing gorngv mbuo maaih mueiz nyei mienh, mv zuqc longc nzuih seix, mv zuqc longc buoz-zaux hluo, yietv buatc hnangv zieqv duqv mi'aqv, yietv muangx hnangv haiz mi'aqv. Bun cing gorngv mbuo mv norm mueiz naaiv haih mingh duqv jangv. Mbuo mv norm mueiz naaiv mienh haih zuotc duqv. Mv norm mueiz naaiv mienh haih aengx zuotc duqv, aengx wuov douc jienv mingh. Mv zeiz gorngv mbuo ganh nyei banh zeic. Tin-Hungh nyei hnamv liouc taux mbuo. Maaih buo nyungc, janx gorngv ingredients, benx laapc liuc haih tengx mbuo, bun mbuo maengc maaih mueiz. Yietv daaih mbuo zuqc zipv yietc liuz nyei maengc. Nyeic daaih, zuov Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Faam daaih, zoux horpc Tin-Hungh. Se gorngv haaix dauh siangx guangc ninh mbuo nyei maengc nor, mbuo zuqc longc hnyouv haih tengx jienv, aengx haih div fai aengx haih zoux bun mienh buatc. Yie mv oix bun wuov dauh baeqc baeqc guangc ninh maengc. Mbuo zuqc zipv yietc liuz nyei maengc. Mbuo haiz jiex, haaix nyungc yaac zuqc maaih gorn nyei. Haaix nyungc yaac zuqc maaih gorn nyei. Mbuo gorngv ndiangx maaih gorn, ndiangx cuotv maaih gorn, wuom cuotv maaih nyuonh. Fih hnangv nyei, se gorngv mbuo oix gomv biauv, biauv-faang biauv-mbaeng, oix gomv haaix longx naaic, mbuo oix zuqc maaih mbuo nyei gorn-wuonv, gorn-ndoqv wuonv. Se gorngv mbuo mv maaih mbuo gorn-ndoqv wuonv naaic, baeqc baeqc mbuo faaux ziangx qorng zoux nzueic gorx lorqc, mv baac taux ziangh hoc nziaaux buonc mbaamv mi'aqv. Mbuo nyei gorn-ndoqv haaix nyungc? Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc. Mbuo mv maaih haih maaih mueiz nyei maengc se gorngv mbuo mv maaih maengc zeiz nyei hnangv. Mbuo mv maaih maengc naaic, mbuo hnangv nor maaih mueiz nyei maengc. Yiem Tin Deic Douh 2 zaang 7 mingh taux 9 yiemc, yie mv doqc nzengc, yie doqc nduov 7 yiemc ninh gorngv, Ziouv Tin-Hungh aengx zorqv deix nie-mbung nanv cuotv dauh mienh daaih yaac biomv maengc nyei qiex bieqc ninh nyei mba'zorng. Ninh ziouc benx maaih maengc nyei mienh aqv. Mbuo mv zeiz gorngv yiem la'guaih cuotv daaih hnangv nor. Mbuo nyei maengc naaic yiem Ziouv daaih, zorqv nie-mbung daaih, nanv cuotv, biomv qiex, biomv maengc bieqc ninh nyei mba'zorng, benx nangh daaih. Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc daaih wuov nzunc aeqv, mbuo maaih maengc daaih bun mbuo haih bunh ginv. Bun mbuo haih bunh ginv, mbuo oix zoux longx fai mbuo oix zoux ciouv, mbuo oix zoux horpc fai mbuo oix zoux dorngc. Zipv yietc liuz nyei maengc. Mbuo haiz, haaix zanc mbuo haiz E^nden Huingx nor, mbuo jangx taux mv nzueic wuov kuaaiv fangx. Haiz E^nden Huingx mbuo jangx taux gorngv, o, naaic ninh mbuo wuov diuh naang daaih nduov Haawaa mbuo, nduov Aa^ndam mbuo, ninh mbuo naaic zuiz naaic daaih. Mv baac yie oix dorh mbuo da'nqaang ndaangc mbuo buatc deix mv nzueic nyei fangx. Mbuo oix mangc E^nden Huingx naaiv gengh benx dunh yunh nyei dorngx. Ndaangc zuiz bieqc naaic benx dunh yunh nyei dorngx weic zuqc Tin-Hungh bun mv deix mienh yiem jienv naaiv, ninh bun ninh mbuo qiemx zuqc nyei nyungc duqv nzoih. Janx ninh mbuo faan sou Ging-Sou ninh gorngv tranquil, zieqc nzingx sekv-sekv nyei yiem nyei dorngx. Haaix nyungc dongh wuov ninh mbuo qiemx zuqc nyei maaih nzoih. Ninh mbuo gorngv maaih biei diuh ndoqv, maaih biou-ndiangx dorh daaih benx nyanc yungz ninh mbuo. Maaih i zungh ndiangx mbuo gorngv wuov, ziangh maengc nyei ndiangx se jienv ninh mbuo hiuv duqv longx caux ciouv nyei ndiangx. Mbuo bun cing gorngv mbuo duqv bieqc hnyouv haaix nor mbuo muangx naaiv mangc naaiv. Yie buatc hnangv jaax gorngv mbuo naaiv ninh nyei E^nden Huingx naaic hnangv jaax yietc norm domh Amazon, yietc norm domh Costco, yietc norm domh mall, yietc norm domh ร้านอาหาร, haaix nyungc ninh mbuo qiemx zuqc duqv nzengc mi'aqv. Tin-Hungh nyei fu'jueiv ninh mv bun oix zuqc caa haaix nyungc. Yie jangx taux wuov zanc domh mienh lorqc gorngv, maaih haaix nyungc kuv yie mbuo liouh meih oc. Maaih haaix nyungc kuv yie mbuo liouh mbuo fu'jueiv oc. Bieqc mv bung cuotv bung zeiz nyei. Ih zanc mbuo ganh maaih fu'jueiv mbuo hiuv aqv. Ih zanc mbuo ganh maaih fu'jueiv gengh haaix nyungc kuv nor, ok, naaiv meih nyei maah. Ninh mbuo nyanc nzengc nor, ok, yie duqv. Bun cing gorngv Tin-Hungh ninh mv oix bun dongh wuov mv longx nyei mbuo. Haaix nyungc gauh longx jiex maengc? Haaix nyungc gauh maaih jaax-zinh jiex maengc? Yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc. Mbuo hiuv duqv maengc naaic longx nyei. Yiem naaiv baamh gen nyei maaih hnoi mbuo zuqc leih naaiv, mv baac se gorngv mbuo maaih yietc liuz nyei maengc, everlasting life, gauh longx jiex. Mbuo zipv yietc liuz nyei maengc se benx daauh nyungc bun mbuo haih tengx mbuo maaih mueiz nyei maengc. Yiem nduov da'hmz zaang, yiem Lomaa Sou da'hmz zaang da'betv yiemc gorngv, mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc naaic ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc, Giduc weic mbuo daic. Ninh mv zeiz gorngv zuov taux, yie zuov taux meih ziangh horngh orv, yie daaih bun naaiv meih, yie zuov taux meih ziangh horngh orv, yie daaih bun wuov meih. Dongh norm ziangh hoc naaic mbuo benx jienv ninh win-wangv. Mbuo mv gaengh goiv hnyouv Tin-Hungh zungv bun ninh Dorn daic weic mbuo zuiz, weic zuqc ninh oix bun mbuo duqv nyungc zipv yietc liuz nyei maengc. Mbuo duqv zipv yietc liuz nyei maengc weic zuqc mbuo hnangv nor taux ziangh hoc mbuo yaac mv zuqc kouv. Camv nzunc nor mbuo, Tin-Hungh mbenc ziangx naaiv bun mbuo, mbuo ganh mienh zunc dorngc. Zeiz nyei hnangv. Yiem seix zaangc naaiv hungh hec zunc haic. Yie oix longc naaiv, yie longc wuov, yie oix mingh naaiv, yie oix mingh wuov. Camv nzunc naaic mbuo zunc dorngc daaih, mbuo dorh naaiv dorh wuov daaih, peux mbuo nyei maengc laaic duqv maaih jaax-zinh, peux mbuo nyei maengc laaic duqv daaih bun maaih mueiz. Maako Sou da'betv zaang 36 yiemc ninh gorngv hnyouv, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv, mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Duqv nzengc nyungc mv baac guangc ninh maengc. Yiem seix zaangc, yietc joux waac jangx gorngv balance. Balance. Dongh dangh. Dongh dangh se gorngv mbuo haih dongh dangh nyei nor, mbuo benx zoux daaih mv hoic mbuo ganh. Mbuo maaih qangx oix zuqc nziaauc, maaih qangx oix zuqc zoux gong, maaih qangx oix zuqc lorz nyaanh, maaih qangx oix zuqc longc. Se gorngv mbuo maiv dongh dangh nor, yietc bung ba'laqc hniev haic fai ba'laqc camv jiex ndaangc nor, wuov bung aqv, caa mi'aqv. Mienh lunx mienh nor, ninh mbuo, mbuo caux ninh mbuo gorngv nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv maaih nyaanh nor, gengh mv maaih nyaanh nor oc. Ninh mbuo gorngv, I have no money. Gengh mv maaih nyaanh mi'aqv. Mienh gox mienh meih naaic ninh mbuo mv maaih nyaanh nor, mv maaih nyaanh yiem ga'baux, yiem houc mbuoqc hnangv. Zuonx biauv meih waan zapv dauh nor, ndui nyei. Mienh gox caux mienh lunx naaic, mbuo mv fih hnangv. Mbuo gorngv daaih dongh dangh. Dongh dangh nyei maengc naaic bun cing gorngv mbuo haih lorz, mbuo haih longc, mbuo maaih qangx duqv hitv kuonx, maaih qangx mbuo zuqc cuotv qaqv zoux gong. Bun cing gorngv naaiv se benx yietc nyungc mbuo mv mingh zunc dorngc. Camv nzunc nor mbuo, yie haiz janx maaih joux ninh mbuo gorngv taux, jiez gorn nor mbuo longc nzengc mbuo qaqv, longc nzengc mbuo ziangh hoc daaih baan lorz baan lorz. Taux gox daaih aqv, zoux duqv nor mbuo zorqv dongh mbuo baan lorz daaih deix daaih mbuo aengx mingh cingv morz, aengx cingv morz maaiz ndie daaih weic zuqc norm ziangh hoc mbuo lorz ziangx daaih hoic mbuo ganh mi'aqv. Dongh dangh nyei maengc. Mv daan gorngv mbuo maengc, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, mv daan gorngv mbuo maaih jaax-zinh hnangv, mv baac mbuo hiuv duqv mbuo maengc naaic gauh jaaix. Haaix dauh mv gunv longx fai ciouv, guai fai hngongx, jomc fai maaih, buangh zuqc ninh mbuo cie zong jaax. Daauh nzunc ninh mbuo mangc gaax, mangc gaax mv dauh seix, mangc gaax mv dauh naaiv ninh haih corc maaih qiex nyei fai? Mv dauh naaiv maaih qiex nyei fai, corc haih tauv qiex nyei fai? Weic zuqc maengc gauh jaaix jiex. Maengc mv daan gorngv gauh jaaix jiex, mbuo nyei maengc gauh jaaix jiex diuh nyungc. Lugaa Sou 12 zaang 7 yiemc gorngv, Liemh meih nyei mba'biei zungv saauv nzengc mi'aqv. Hnangv naaic, maiv dungx gamh nziex. Meih mbuo zungv gauh jaaix jiex norqc meix camv. Tin-Hungh nyungc-nyungc ninh zeix daaih, mv baac ninh bun mbuo mborqv mbuo nyei jaax-zinh gauh jaaix jiex norqc meix, dongh mbuo hoqc jienv oix bun mbuo maengc maaih mueiz nyei qangx, mbuo buangh zuqc nyei, duqv gamh nziex. Weic haaix diuc? Tin-Hungh ninh zungv haih goux duqv ninh nyei norqc meix, mbuo zungv gauh maaih jaax-zinh, gauh jaaix jiex. Taux ziangh hoc, haaix norm ziangh hoc mbuo haiz ndortv hnyouv, namx hnyouv, haiz kouv nor, mbuo zorqv yiemc sou daaih jangx jienv. Yie sienx gorngv Tin-Hungh mv guangc yie. Yie sienx gorngv Tin-Hungh zungv buatc yie gauh jaaix norqc meix. Bun cing gorngv mbuo buangh nyei naaiv douc baan hnangv. Mbuo mv daan gorngv mbuo zipv yietc liuz maengc, mbuo yaac zuqc zuov Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Mbuo benx Giduc mienh naaiv, mbuo haaix dauh hiuv nyei? Mv hungh hec. Mv hungh hec weic zuqc mbuo zoux nyei, mbuo haiz mbuo zoux duqv horpc aqv, yaac maaih deix yaac pioux. Mbuo deix haiz longc hnyouv haic, maaih deix yaac haih zoux dorngc. Mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo yaac buangh la'nyauv nyei sic. Mbuo buangh la'nyauv fai mbuo qiemx zuqc maaih buo joux. Mbuo daux gaux tov Tin-Hungh. Tin-Hungh dau longc buo joux waac dau. Nzunc baav ninh dau, duqv nyei. Mbuo tov nyungc, duqv nyei. Ei nyei eix meih duqv nyei. Maaih deix ninh dau, mv duqv. Naaic mv zeiz nyei eix. Maaih deix ninh dau, mv gaengh taux ziangh hoc. Se gorngv ninh dau duqv nyei nor, mbuo a'hneiv, mbuo daux gaux, Laengz zingh Tin-Hungh, meih dau yie mbuo daux gaux waac, yie mbuo tov naaiv Ziouv meih ceix bun yie mbuo duqv nyei. Ninh mv duqv nor, naaiv haiz gengh haiz ndortv hnyouv haic. Dongh bun mbuo gauh aqc jiex wuov naaiv, dongh mbuo gorngv maiv gaengh taux ziangh hoc. Zuov naaic mbuo gengh haiz mv zeiz hungh hec, yaac mv zeiz gorngv mbuo oix fai nauc nyitc nyei qangx. Weic zuqc zuov norm qangx naaic mbuo hnangv jaax gorngv naaic mbuo zorqv mbuoqc longc jienv mbuo m'nqorngv, mangc haaix ndau mv hiuv aqv, duqv fai mv duqv, buatc fai mv buatc. I^saa^yaa 40 zaang 31 yiemc ninh gorngv, Mv baac kaux Ziouv nyei mienh zungv duqv siang-qaqv. Ninh mbuo ziouc hnangv domh jaangv yaang jienv ndaatv ndaix faaux. Ninh mbuo ziouc tiux yaac maiv kouv. Ninh mbuo ziouc yangh yaac maiv maux. Yie zorqv naaiv aengx muangx, kaux Ziouv nyei qaqv, kaux Ziouv nyei mienh. Naaiv mbuo mienh faan gorngv kaux naaiv jangx gorngv zuov, zuov cingx ziangh hoc. Mv gorngv zuov hnangv naaiv gorngv aengx duqv siang-qaqv. Hnangv mbuo aengx mingh dinh youh, mbuo sie daaih aengx nyanc ga'naaiv nor, duqv siang-qaqv wuov nzunc hnangv nor, mbuo mv gorngv ndaix njiec, ndaix faaux domh jaangv nor, tiux yaac mv kouv, yangh yaac mv mau. Mv nyungc qaqv naaiv yie funx gorngv hnangv mbuo mingh dinh youh naaic benx supreme aqv. Za'gengh qaqv, za'gengh henv haic wuov. Mv baac mbuo zuov nyei ziangh hoc naaic mbuo zuqc zuov hnangv haaix nor? Mbuo mv dungx caangv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Camv nzunc nor mbuo zuov naaic mbuo haiz, Aav, naaiv gengh lauh haic niaa, yietc อาทิตย์ 2 อาทิตย์ yie mv haiz dauh nor yie caangv aqv. Yie ganh zoux ei yie buatc daaih. Mbuo caangv Tin-Hungh nyei njang-laangc nor mbuo ganh zoux ei mbuo hnyouv aqv. Mbuo haaix dauh duqv jiex zeiv? Mbuo mingh maaiz ga'naaiv, baeng douc ndaauv gorx liuz, zuov jienv ziangx mingh nor taux mbuo tuonx aqv. Aav dangh maaih dauh mienh mingh taux caangv mingh wuov ndaangc mi'aqv. Ninh caangv mingh wuov ndaangc nor wuov deix gamh nziex duqv gorngv ninh mv baac dauh ngomc ngomc daaih janx funx naaiv zieqv leiz ni. Mbuo gorngv, mbuo gorngv deix waac-ndoqc, mbuo ganh caux mbuo ganh gorngv deix waac-ndoqc weic zuqc ninh zoux naaic ninh daanh zuqc mbuo, ninh laanh zuqc mbuo, weic zuqc mbuo nor, se gorngv mbuo caangv Tin-Hungh nyei njang-laangc naaic, Mbuo zorqv ninh ziangh hoc zoux ndaangc mi'aqv. Mbuo zorqv zoux ndaangc mi'aqv nor, ninh mbenc ziangx bun mbuo wuov taux mi'aqv. Aav dangh mingh gorx hnangv nor, mingh gorx block daaih.